adoror Arkan, ó adoror Arkan, tor dhoilla cúndor zaga nai duniyat ar ekkán. Adoror Arkan, ó adoror Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Me 2024, buidbar. Arkanor tamam nosoli asoli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuáñra kamiyabir fisé honódin no duñriyó, duñri faribá de lot honódin no faibá. Tuñí kamiyab óibolla ekkán ham goró. Tuáñra age kabel bono, kabel boinno de óile kamiyabi tuáñrar fisé duñribó de. Yián óiye de kitabi dolil. Rohingya koumor bodkismoti óiye de hók, hákikot, sóiyi beggúlune hoi fare, mogor honikka hoibolla bóliyaré toiyar nái, beggúlunor zuban bon. Yián óiye de Rohingya koumor boro bodkismoti. Goto 17 taríkot zalem terrorist Mog bagiye Rohingya koumor uore Busidongot dui lombóror jenosaid goijjé. Dui lombóror jenosaidor mazé hodúggún Rohingya ókkolóre, masum ókkolóre, beguná, burá-buri, murobbi ókkol, gura cóhid gorí félaiyé, ehóno pakka gorí honikka loi no farer. Kiyólla? Bormar zalem hókumote Arkanor Rohingya koumor uore zendilla gorí nosol kuci jenosaid goijjé, héndilla gorí ehón zalem Mog bagi terrorist yó gorér. Kiyólla? Mazé ehón foijjonto takriban 60% Bormar military governmentor mazé 30 bosór, 40 bosór, 20 bosór hókumotor ham goijjé de fottí ek departmentot military lóti loi siman saiya forest foijjonto. Hétolla ehóno takriban 60% Mog military council hókumotor mazé asé, 40% niyoliyaré Mog bagi boni giyé goi, ar 60%-e bútottu táiyaré Rohingya koumor jenosaidoré clear gorí der. Zendilla ze honó uggúa théramottú hodún hókumotor department ókkol, military ókkol honó zagar mazé Mog bagir mukabelar mazé zaibolla intizam goijjé de óile hókkulor agottú ziyánot Mog bagi ókkolor mukabelar mazé zar, híyot asé de Mog bagi ókkoloré foóila hóbordar ar hóbor gorí de. Hétunot Mog bagi ókkol furafuri húciyar ói zagói, hétunot ar kessú gorí no fare, no fariyaré ar motto Rohingyar farat, Rohingyar gór ókkolot goliyaré Rohingya ókkoloré nosol kuci jenosaid goré ilzam de de, hítarar loi mukabelar mazé óiye hén hoi. Goto 17 taríkot Busidongot Mog bagiye nosol kuci jenosaid goijjé de ibár mazé hodún foijjonto Rohingya ókkol ehón aijjó lapota, hás gorí Taimma Háli adde Kepurudongor manúic híin foóila Busidongor thoónor mazé giíl, ziyóttor mazé héçe furafuri ar maramari cúru óiye, tunot wafes nizor farar uzu aiyaré ar farat ó goli no fare, fara furai di félaiyé, héçe Mog bagi goilla. Yíanolla ítara ikká uttor mikká adde fom mikká dáibolla, basibolla kucíc goijjé de. Héndilla bicí bicí femili ókkol aijjó foijjonto lapota. Aijja 5 din lóti ói giyé goi de, hítarar honó hóbor battiri no far. Ziín bec manúic Busidongor thoónottú doó mikká Sindi Farangi Oncóngor uzu zuli giyé goi, hítarar kessú hóbor battiri duniyai bórot ailíyo, mogor uttor mikká adde ar fom mikká mura goillíle héndilla kessú femili ókkolor ehóno honó hóbor no far. Hás gorí duniyai bórot asé de Rohingyar lidar, ekthibis ar Rohingyalla báfoiya elómdar beggúlonottú yíanor uore bicí bicí kucíc gorónnan zorurot óiye. Hás gorí Mog bagiye kidnap gorí raikké de kessú Rohingyar femili ókkoloré muúntu ek femili dui femili aní aníyaré bídiyo banai tarár moksódolla fura gorér. Moksódolla fura goillíyo ehón baki manúic ziín Mog bagiye kidnap gorí cúpai raikké, hítararé yó rihá gorí dibolla, ar hítara yó nizor femili ókkol loiyaré hotábattára hoóiyaré jane salamot asé de híyan zani faribólla bóliyaré ziín Mog bagir loiyaré dhil gorédde kessú Rohingya ókkol dec duniyait óti ar kemor mazé asé, hítara zorur yián gorí faribóu. Ar onoráttu hás gorí ehón dec basonottú aró koum bason, insánor jan bason bicí zorurot ar bicí afzol ó. Hétolla onoráttu ziyán mouka asé, mouka yíanoré estemal goríyaré Rohingya koumor hékmotolla ar hás gorí masum mozlum ókkol ziínoré kidnap gorí raikké, yá ítara asé né nái, yíanor hás gorí jankari loibolla bóliyaré onoráttu kafí bicí mehénnot gorónor zorurot óiye. Onorá Rohingyar báiyain, parti goródde murobbi ókkol ar elómdar ókkol, zetará Mog bagir loiyaré tataallukot asó, onoráre ze zendilla hoibó hoók goi, bicí dhoóñr ekkán onorá mouka faiyó de. maincé hoódde íkka nosaiyaré, hom az hom bicí manúic ókkol Mog bagir hátor mazé ehón kidnap goijjá, gireftar goijjá asé, zaga zaga ítararé luwai raikké, cupai raikké. Onorár hórkotor zoriya, mehénnotor zoriya manúic ínor zodi jan basedde óile, yíattú aró boro hékmot duniyar mazé ar kessú ói nofaribóu. Kiyólla hodún cis endilla asé dé, bosóttiya hóraf goríleyó, bosóttiya gunári goilleyó, nuksan goilleyó, mogor laásottú aiyaré endilla ekkán ham goillé tamám hórabi, nuksani, borbadi beggúlun háñzi zagói. Héndilla hóraf óto, gom óto, hétolla onorá zorúr yiánoré estemal goríyaré ehón ehón Búsdongor elakar 2 lombóror Mogor jenosaidot cíkar óiye dé Ruáingga ókkolóre zeéngorí fare héngorí basaibár kucíc goró. Yián óiye dé Taimmá Háli adde Keppurdongor femili ókkolór aros. Yárbaade insáne insánoré, maincé maincóre hékmot modot gorí fare dé otúnot, zetúnot ar zon, ar uggúa báiyor, ar uggúa zatir, ar uggúa koumor tokoliforé nizor tokolif buzé dé híba. Hétolla ar zonor dukkóre, ar zonor tokoliforé nizor tokolif ehsas goré dé híbaré hoó dé acrofur mohlukat. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, tuñí tuáñr báiyor loi, tuáñr koum loi, tuáñr zatir loiyaré ektelaf zorúr goró, zedún mone hoó hédún goró, mogor tuáñr bái íba zodi honó ducmonor mukabelar mazé, moidanor mazé tíaiyé dé óile, tuñí tuáñr báiyoré, tuáñr zatiré háraibálla bóliyaré ducmonoré sáñt diyó dé óile, duniyar mazé yáttu aró dhoóñr begairoti, bekufi, munafekot duniyar mazé arekkán ói nofaré. Ziyán onorá añára Ruáingga koumor bútore kessú maincóttu adot yián asé, ar adot yián ehóno soledde douror mazé estemal gorér, hás gorí Arkanor bútore ódde hálotor uore onorá nozor dháli nizor cúddor suke sirif 1 sekend sailé buzóna táibou, endilla yián gorér né nogorér. Allaye beggúlonoré basók. Ar zetará gorér ítararé yó Allaye hídayot douk. Hás gorí ehónor októr mazé sobse bicí Ruáingga koumottú zorurot óiye dé ducmon sinon ar ducmonor hálotoré zani faron, buzi faron. Hétolla hás gorí ehón sirif 1 sekendor mazé, incálla biiznilla, Ruáingga koum muttafek, ittefak ói faribóu dé ekkán zoriya asé, zoriya híyan óiye dé sirif maf gorí don. Giyói dé 40 bosór, 80 bosór, yá fura zindigir háyator mazé accíl dé ducmoni sirif 1 sekendor mazé maf gorí di fare dé wokto aiccé dé ehón. Kiyólla foóila Bormár hókumotor jenosaid 1 lombóror mazé hoyek nosol foijjonto onorá añára Ruáingga zatir nosol borbad ói giyé goi. Ehón zibá Moge Mog zati Mog bagiye cúru goijjé 2 lombóror jenosaid, ibár mazé óit fare muúntu aró 100 bosór foijjonto onorá añárar nosol sáf gorí hótom óon foijjonto e Mog bagi Mog zati íne eri nodibóu. Hétolla hítara hítarar moksód fura óibolla zedún hás gorí Arkanor mazé Mog zatir mataháte soledde zati ókkol asé, iín beggúlonoré ittifak goijjé. Ittifak goríbar fúañti fúañti Ruáingga koumor uore 2 lombóror nosol kúci jenosaid goríbolla foóila tará nizor koumoré, nizor Mog zatir faijja aijjare Mog bagiye Mondu Busdongor thoónottú óiti, farattú óiti, oinno mikká sef zagar mazé nizoré hefazot raikké, take Ruáingga koumor uore nosol kúci goríbar cómot hítarattú ekkán masír fak borabor foijjonto nuksan nofán. Hétolla Allaye Kuranot hoiyé dé, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Allaye honó uggúa maincóre honó din ottór tokolif node, zettór tokolif íbaye boi nofaré. Hétolla Allah tabaraka wa taalaye onorá añára Ruáingga zatir uore yó héndilla amol gorér, óit fare Allaye muúntu zaiyaré tamám kúci, tamám cis beggúlun dibou dé, híyanor agottú yián imtihán hísafe raikké, duk perecani, tokolif. Ar ze manúiccúar dilor mazé hámaka ekkán ehsas asé dé, guná gorí félai dé híinor sáza zorúr Allaye dibou, héen hoi zodi ehsas dilot táke dé óile, manúic íbaye muúntu zaiyaré arekkán hórabi goittí, arekkán guná goittí, hámaha 10 bar báfisa. Ar zibár dilor mazé zulumor bodola nizolla honó zulum noóibou héen hoi dilot táke dé óile, manúic íbaye beggúlun gorí fare híyan ziyán óibou goi, kotol óggoi mone hoilé. Ar maincóre nodhora de nocórma de íbaye Allaré yó nodhora nocórma, ar Allaré nocórma nodhora de íbaye maincóre yó nodhora nocórma. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnore assalamu alaikum.